Hello sopi u le naote, dama in kho naman jing u hinam? Kei jong kadam jingin, tuni hin lungset umtah thusim ngainom umtah khat ana ngaikhom kit u hitin. Athusim min chu ahile, Neo, eini kilungsetna din phat dang mun dang hung um nante kiti, isopipau Eric Mangneo Haokip min ahin sut. Lungset umtah, lhisona thei tah ahi. Tun, aman ahin sut bangbangin, athusim langa ana lut kit tau hite. Tanglou hela go ajuhna hapta khat ahung val tan. Shillong weather a dinga chun ahi jing, asoh jing thil khat chu ahinan. Kei jong dapsa tah a, kapon noi a kakikholkhop chah kheh pet tah chun, message khat kamu in, Chongneo a kon ahi ding kahet jeh chun, gangtah chun kaga ven ahile, eikimupi nom thu ahin sei chu kamun, kei jong kakigelin, tuni hi achaina kisem jing hen tin, lungset lheh jongleng ima jouse kakichaisah ding angaidan geldoh puma chun, ama ngah din Nongthim mai taxi point kajon tai. Polo a pat hichen gam a keivil ding sehseh a ahung a chun, kalungsung atongkha lheh jingin, avaipho chu avong lai kah a umin, akeng lang sese akonin, akithing thing jingin, koilum ding kanom lheh jingin ahin kabol nom tapoi. Waiting shed sunga adingin ken jong akom kajon jang kei in, khohtah a genthei tah a hung ong katile, he u, kahin ngai e tin oltah chun ahin seiyin, eini hi kimuto thei ihi talou pi hungin, nopna langa nahung thah doh nge tia kaga kai phei got le ada thimin, kavaipho kahong doh in, hungin kati chu o tia lunghang tah a kakou le, avaipho jong hongdoh lou hile chun gola a chun ahung dingin, keia kikhuhkhom ding adei chu kahen, ahin, navaipho kihonin katin, aman jong thasetah chun ahin kikhuh in, amaho in lama dingin kenga kahung vah phei lhon tai. Chutia kahung pet lhon a chun, u, jingkah bu jong nelou lai kahi, hotel khat beh a lut hite o, ahin tin, ken jong apet pet na chun, lunghang tah chun ngailou katin ahile, alung alhadai deh jingin ahile, taxi point jon ta hite, hiva pat na chun city bus ngah hitin, in lam jon tange tin, kiphalam tah chun ahin seiyin, taxi point lam kahin jon lhon tai. Bus kangah lhon le mi atam thei lheh jingin, keini jong kihoulou beh a chun kading lhonin, chomkhat jouva chun nguichet na chun eihin ven. Phat sot tahpi umkhom kahi lhon tah jeh a chun, itobang lunggel anei ham ti kahepai jing e. Hichen gam a keima vil dinga ahung kin, incha a jong poilut louva, a in lama kanung sol jing hi kagel le, apotna ding dan kahethem lheh in, ken vang kasei lou vangin alunggel ding dan chu kavou jang ana lheh jing e. Goha juh jeh chun akot lha jingin, akhut akeng akithingin, jachatna ima neilouva gakoi jing ding lunggel kanei vangin kabol thei tapoi. Jan khat beh in a kigihkhom kit henlang, phat masa lai bangin kingailu tah in kiumkhom kit le ti lunggel anei ding jong kahethem mama in, in a gih jing tan, goha juh vale ti ding bou katha anomin ahin, khonunga thil hung soh ding ho kageldoh kit in, theidah tah dan a chun, hung, taxi point ban pa ve hite tin, Dankhiati taxi point lam kahin jon phei lhon tai. Kum ni masang kin, BA first year kasim kum a chun, Naga ho bol hostel khat na kana umkhom un, numei pasal umkhomna mun ahi vang a chun, kakingailu thei lheh jing un. Numei mi 12 lah a li chu eimi nungah ahiuvin, Naga numei toh eimi numei kite ponte tin, eimi numei ho toh chun kakihavop jin, iba hung ti lele ham, mi li lah a khat sehseh toh kilungset hinkho kahin mang khom in, kakingailu lheh jing lhon in, sun le jan a umkhom jing kahi jeh u chun, keini kingaina ana sang lheh jing tan. Ama jong kei sanga chapang jo ahi toh lhon a chun, He u Mang, tin eikou jingin, kei dinga kalungset masat pen ahi keu hilouvin, kalungset pen jong ahung hi kit tai. College chom chom a kai hijing hun jongleng niseh le keima kaina Saint Edmund College a eihung ngah jin college cafe mun a chun coffee kahin donpa ji hunin kum ni kahung kingaisung hun a chun nom kasa lheh jing hun e. Aman jong eisong lel lou, ken jong song lel louva chun lungset hinkho kahin mang peh lhon in, ken third year kabol ding kum a chun Chongneopa chu Mizoram a kon Shillong a transfer ahung hi in, chutoh kilhon a chun a inkote toh umkhom ding ahitah jeh a chun kei jong hostel a um nom talouva chun house rent kakilah in, ahin mun chom chom a um hijing hun jongleng kimuto thei chan in kakimuto hun in, itobang thu um jongle khenna thu seipoh lou din kakitem hun in, Saturday niseh le kakimuto hun in, nilhah seh le phone beh a kakihou hun loule kahithei ji hun poi. Hitichun taxi, Dankheti taxi point lam kahin jonsuh hun in, nidang phat dang toh banglou hel a chun akhut jingcha jong katohpeh tapoi. Ama nunga chu kachen, alunggel ding dan ho kagel le ama thohna ni ve in ken kathoh lel lheh jing in, alungkham val jeh le kabolkhel um ngam ham tia akigel nahna in khatvei vei le lampi lailung a lam ana jot kha jin, lampi a gari ho chun ahin tat kha deh deh jin ahi. Akhutna toh a ngailutna neitah a koi jing ding kanom lheh jingin ahin, kalungset val jeh le ka-oinat jing jeh in ima seilouva chun anunga chun thipbeh a chun kache tai. Chutia lam kahin jot jing hun lai a chun Saint Edmund College mai kahin jot pa hun in aman jong kiphalam hiucha chun lungset melpu tah a chun, He u, lungset tah in cafe a galut hite, chujou teng in lam jon mong mong tange, ahin tin ahile kalungsung atong kha lheh jingin ahin, alunghang tah tobang maiso pum a chun cafe lam jon a chun kache phei tai. Cafe koma touna ding kisem a chun lunghang tah le chedoh ding ngah lel jing dan a chun katou in, Chongneo jong coffee kijotna lam jon louva chun cafe koma thingphung lentah lam chu ajon phei in, ipi ham khat agavet ahi ding chu kahen. Masang lai hostel a kaumkhom hun lai a kathil jih hun ve a ache chu kahin hedoh e. Kasei dih nah le hiche thingphung a chu Mangboi le Chongneo hiche mun a hin ana um hun e. Mangboi in cha adon in, Chongneo in coffee adon e. Mangboi le Chongneo in hiche nikho hi haimil hun lou ding khenpoi te eini vang tia pen eng khat na kisun ahi e. Chomkhat setpi ahol le le nung a chun ahung kile in, U, kamu tapoi e, tin mitlhi long dih dih pum a chun ahin sei in, hiche pettah a chun kalungsung ana jing in, kanuh gui ahung bing in, masanga pat a kana het khah lou natna thoh lelna khat kahin nei tan, hinlah ima gel lou dan in kaum in, kabol thei sun chu dindoh a, tua iche thei hita chun a tia sei jing chu ahitan. Chuin Chongneo jong atou lha jing in, che nom lou beh in amoh ka den jing tai. Gache a anglai a pom kit na amitlhi tui valha cheng chu ti ihutpeh ding kati val jing e. Ahin kalunggel khel chom dih louva chun hikom a chun kading den jing in, chutia chomkhat setpi kamo um nung hun a chun Chongneo vin jong amitlhi ahin kithi in, kilungsetna khaogui jopmatna ding phat um nalai inte ti kinem tah a chun, He u, kalunlhi lunglha cheng jong hin nami lungsetna akoudoh jou lou hitam ong ven. Hiti dingin jong kahin gel poi. Ipi thu um jongle kamcheng a sei a kihoutoh a pha hilou ham? Numei dang toh nakingai thu nasei chu najounu sei hibou chu na ong. Ong, neidonbut tung o, tin ahung nai phei in, kamasang laitah chun koima um lam jong gelkhoh talouva chun atou den in, ahung moh ka lhah jing tai. Chuche pettah chun kalungsung akap lha tan, ahin kamitna lunlhi lunsah lou hel a chun kamoh din den jing e. U, phat khat khat le nalunghanna ding kaboldoh ji nai. Lungset tah in neingaidam in lang, kilungsetna hinkho thah man kit thei hilou ham o, tia kapum a chun kakhut atuh jing in, ken jong lungset lheh jongleng kamitna mitlhi chule kalungsunga um lungsetna chu kaselmang gote in ima seilouva chun kalu kapeh in kanung ngat tai. Chutia kaum chen amu phat na chun, kinepna jouse mang hitante, tin Chongneo jong ahung kipatdoh in, kajotna mama hun kanung jot kit hun tai. Kum li masang a chun ka oi ana na jing kei in, kei jong kalung atheh jeh chun hospital a ka kivetsah in ahile, minor cancer ahin, jendam thei mama ahi, eihin tipeh un. Lou themkhat eihin peuvin, hiche lou ho chu kaneh le, ka oi sung natna ho chu ahung phadom tan, hitia adam thei le, adam theng kahi hitante tin, hospital jong kanung jot kit tapon, hinla, lhakhat masang a chun ka oi anat ma bang a chun ahung na kit in ahile, hospital a kaga che kit tai. X-ray kakilan ahile, leiset chunga katahsan umlou pen, tahsan sah din, ka oi sung kana agu noi tah a chun, avom den mun khat ana um e. Cancer natna apilhin koncha a vei chu kahitan, kahinkho a golnop nalai ding tah le lungset hinkho kipah tah a kamanna ding phat jouse hung kichai vah ding chu ahitai. Kei tah chule kahing kakoma um jousen thohlelna neocha bou athoh theina ding lunggel kanei pan tan, hijeh chun eima le eima kitha ding ti kagel in ahin, kino tah a hiche kabol chun mi jouse tongkha gel inte tin tohgon tampi kahin nei tai. Koima vang hiche thu he a aum naipon, leiset chunga kalungset pen le kangailut pen Chongneuvin ahet ding chu kada mama jing in, lunggel chapang nalai ahijeh in anjo le akhangdon lai hinkho hi poldouna le lhisona in mangkha inte ti gel puma chun kimuda sah ding lunggel kahin nei tai. Hijeh chun numei dang toh kakingaidan thu ho kasemthu in, eimuda na ding le eivetda na ding jingin kahung kisah in, apet nin hahsa lheh jongle kum thum sunga kilungsetna hinkho manna a lunggel jouse suhbeina dia kabol thei sun ahitah jeh in, bolda lheh jongleng kabol tei ngai tai. Phat sao tah jong kanei tapoi, hisanga kageisang be popo le kahung pul intin, Chongneuvin hin hedoh inte ti chu kagel in, tun vang katohgon jouse lolhing koncha chu kahitai. Kajotna hun kalhun hun a chun taxi khat kakouvin, keini adia kakimutona lhun achaina lam hita jongle, seiding hilouva chun kamo dinden jing hun in, chomkhat jouva chun ama touna dia kakou taxi ahung lhai phei chu kamutan, ken jong mitlhi long dehdeh puma chun, Boi, damsel o, damsel inlang chingthei tah in hinkho hin mang in ong, tin kavailhah tan, aman jong ima seilouva chun akhasou in gola a chun adingdoh tai. Taxi ahung lhun lhun a chun kot kahonpeh in, kalungset pen toh hinkho a dinga eikhen ta dinga kot chu kanung kha kit in, ima jong seibe talouva chun taxi jong akipatdoh tai. Chomkhat setpi kahinkho a kalungset masat pen nu le kalungset pen nu kahinkho a kona achemang chu kaven, oltah chun tuhtang jou hoi hitalouvin kalunlhi jong kabeng lai a ahung lonlhan. Achaichainan kalunghemna kajouse jouse chule kathilbol jouse selguh jou talouva chun taxi nung chu kadel jingin, kakhut kajah in, ka-u neisun a chun kapeng e. Kahinkho a Chongneu toh kakimutona achaina hiding ahitai ti kahin geldoh in, kalungsetna kaseipeh nom e, kangai jeh dan kaseipeh nom e, kalunggel jouse kaseipeh nom val jing e. Ahin, atouna taxi chun lamkoi laitah aphatan, kamitlhi ahung pullhan, gotwi toh akihel in, kalungsung adap lha jing e. Chongneuvin eidalha tai, hung kile kit taponte. Chuche ni apat na chun phone jong ahin bol kha tapon, a message jong kamu tapoi. Chuche ni chun kamitlhi lungcheng mu ponte, gotwi in achap mang chu ahitai, ahin tun vang hinkho noma aman ding katahsan e. Kisih lou helin kache tai, ahin kei Mangboi kahipoi. Nungah chapang nu Chongneu chu kahi e. Kum khat jouvin ka-u Mangin adalhah a diary kamu in, hiche diary mangcha a ka-u Mangin athi kona athilsut ho kahet khamkham a kahin sut ahi. U Mang, kahin haimil thei poi. Thusim akichai tai. Thusim hi ina ngainom uleh lungset tah in like, share, subscribe ina bol cheh peh kit diuvin kahung tao kit in ahi. Aban ana ngah jing u hite.